Комсомольское хъӕуы сси ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Лучшая муниципальная практика»-йы уӕлахиздзаутӕй иу. Ерысы архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой нӕ бӕстӕйы 1000 муниципалон скондӕй фылдӕр. Жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой хуыздӕрты, 30 уӕрӕсейаг горӕт ӕмӕ хъӕуы. Уыдонимӕ Комсомольское хъӕу дӕр. Абон сын кадджын уавӕры радтой сӕ лӕвар грант 15 милуан сомӕн. Цайы фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты хъӕуы лыггӕнинаг фарстатӕ иуварс кӕныныл. Комсомольское хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ разамынд сӕ уӕлахиз сбӕрӕг кодтой сыхӕгты бонӕй. Сарӕзтой ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, концертон программӕ. Куыд уынут, афтӕ та ӕрбамбырд сты иу бинонты хуызӕн нӕ хъӕубӕстӕ, иу сыхы хуызӕн, иу бинонты хуызӕн ӕмӕ цин кӕнынц. Рамбылдтам 2 азы фӕд-фӕдыл республикӕйы фыццаг бынӕттӕ конкурс «Лучшая муниципальная практика». Ӕмӕ фарон Хуыцауы фӕрцы федеральный уровеньыл рамбылдтам фыццаг бынат. Тынг ӕхсызгондзинадӕн. Ӕмӕ уыцы радтой нын ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй архайӕм, аразӕм, нӕ хъӕу рӕсугъд кӕнӕм.